Dolok kha khlayo no jotono kaham no tongbaina Tripura Police website update to sung habine kinugo Jatrapur Kolom Chora Sibahi Jola district amsairogo Posoto hajata Ganja no soklaijaka haine hai Sunamura Modupur Melagor Takajola o jaga bo haino total 6 lakh sidi no soklaijaka Nora wasugui mano police dog baheke sining gaja sas kaijak no naituk ba sung bisingo kayu police jibono naituk maya haneno wasugui mano police ba government icha kai borok jekun kifo naituk mano abini bisingti phano ba drone ni bisingti phano ba satellite ni bisingti phano borok naitugui mano nang bo jaga ganja kai bo area kai jotono borok icha ke naitugui mano government jodi tai ke jodi no tabo was tongkha ganja sara sung banchi hangkai abo bol klayo ganja sara bo sung banchi mano government jodi no icha ke taklai jotto sidi chas khani no nosto khai mano jodi norok town simi sidi bade bo oino babe income phaini srunga nango jodi sara Tripura sara India o sidi mangkai lekhangkai tini marum a koma chamung numuni dam per kg 50,000 10,000 1 lakh phano ngui mano jodi no kebo kaine kri ngangkai obono masugui no government dog jate desh rang puisa obab tangthang chamung dam ta baiting hnai government action nawi mano ambogina ang sanamu sungo josuk non thani jora tongo joto non thani abo kai phalani je rangmani sujuk tongo asuk joroti norok rang no khatidi o rang bai norok kwama no boishoto samu theboi mano noro YouTube tei ba website tei kwama business ni idea ba bahai business khaine ba bahai marketing khaine bahai income khaine kwama business ni lama tongo norok oborok no nai khai o rang bai o jaga no investment khai khai noni boishoto thangnani chamung aji aram kheno thangui mano jodi norok tabuk bo sidi mang masu tonghakai government jodi no krak step na khangkai noni ba dofani koma no problemo klai mano ombagi no sidi no main ta khaidi ni rabar tonghakai ni rabar bono naikol di sidi tong ni rabar raita tongdi rabo bo naikol di